El urogallo es un ave impresionante de las regiones boscosas de Europa y Asia. Su plumaje es oscuro y llamativo, y el macho destaca por su gran tamaño y su canto peculiar durante el cortejo. Durante la primavera, los machos realizan un despliegue fascinante en el que inflan su pecho, extienden su cola en abanico y emiten sonidos únicos para atraer a las hembras. Es una especie en peligro debido a la pérdida de hábitat, la caza y el cambio climático, por lo que su conservación es crucial. Un símbolo de la biodiversidad que debemos proteger.